Saudara, ini gue jadi capek banget. Bukannya nerima tamu, malah di dapur gue ngiris bawang, segala ngiris kentang. Ada aja giliran hajatan mah kagak bilang, giliran pegawean mah gue digero-geroin. Ah, gue ngadu sama laki gue kali aja ya, gue dimenangin. Ah. Lah, Bang, Hah? Ngapa itu bengong aja? Lah, gua mau ngopi nih, kopinya kagak ada, lu mah jadi apa bae itu, awas tuh HP kedudukan tuh. Ah, duduk sembarangan bae ah. Kagak mau lihat-lihat dulu. Kesel banget saya, Bang, ini. Lah, ngapa sih jadi kesel bae? Lah ono, saudaranya abang ono, porom lah. Hajatan kagak bilang sama saya. Giliran udah hajatan mah, saya dateng. Bukan nerima tamu, malah di dapur saya suruh ngiris kentang. Segala motelin bawang itu kulitnya. Lah kan saya makan keluarga, kudunya nerima tamu. Ngapa jadi di dapur? Dapur mah orang lain. Saudara baru begitu banget sama saya bingung saya mah. Lalu jadi tibang kagak diperhatiin sama si Dara jadi marah-marah bae. Lah emang si Daranya lu doang lagi repot kali, lah namanya orang kriaan. Lalu mah kalau emang waktu bae begawe aja, emang lu pengen jadi apa sih? Mau jadi nerima duit, emang jadi tuan rumah. Lah kita mah emang si Dara bagian yang sayur, yang sayuran jadi apa bae lu mah ah. Kudu aja pengen diperhatiin bae sama si Dara, udah antepin. Lah, abang mah, Bang, jadi belain saudara abang mentang-mentang saudara kagak mau belain bini pisan. Lah, capek banget, kurang gimana sih sama saudara? Emang kalau orang lain mah gitu kagak ada terimanya. Saya kurang gimana sih, Bang, sama abang, sama saudara abang? Ah, males banget saya mah. Gue jadi pusing, bini marah-marah mulu, udah bisa hajatan gue sama saudara, bukan akan nono minta beras, kita nggak punya beras no head. Hah? Tidur di luar, nggak usah di dalam. Buset deh. Udah bagian ntar gue nyari janda lagi.